Günaydın. Rahat uyudun mu? Ben her zaman rahat uyurum. Gittiğin yerde bu kadar rahat olamayacaksın. Nereye gidiyorum? Gittiğin zaman görürsün. Buralarda bayağı çok seviliyorsun. Çok sevimliyim ondandır. O güzel yüzün dağılınca sevimlilikten eser kalmayacak. Dün akşamki arkadaşların da öyle düşünüyordu eminim. Ne oldu, toplayabildiniz mi arkadaşlarınızı? Müdürüm, yeni bir mahkum gelmiş. Çık dışarı. Sana diyorum, in aşağı. Yürü. Oyalanma, yürü. Yürü lan, yürü. Ne yapmış bu? 12 kişiyi dövmüş. Tek başına. Tek başına. Baksana şunun tipine. Ayı gibi. Lakabı da ayı boğanmış. Bak bu karabatak kaşınıyor ya. Abicim maksat gerçekçi olsun. Ay boğan dedi ya. Oğlum gülmeyin, adamlar kullanacak. Yürü. Lan bana bak. Benim asabımı bozma. Seni ayağımın altına alır, sakız gibi çiğnerim lan. Ayağa bakma bana öyle. Tutun şunu! Tutun, yardım edin! Tutun şunu! Tutun da yardım edin! Bırak beni! Alın lan şu ayıyı başımdan! Tutun lan herifi! Ulan ayı! Komutanım iyi misiniz? İyiyim, vur. Komutanım ben size nasıl vurayım? Hadi vur, hızlı vur. Komutanım ben vuramam sizi. Vur dedim. Ulan ayı! Bırak beni! Götürün şunu! Ayı seni! Alın lan bu ayıyı! Götür! Sizi daha önce hiç görmedim burada. Uzaktan geliyoruz. Hadi bir çay içelim. Susadım. Oğlum öldürürüm hepinizi bak. Bırak! Bırakın beni! Bırakın! Bırak lan!
falan çıktı. Getirdikleri adam olay çıkardı. Müdahale edelim mi? Hayır. Şimdilik plana sadık kalalım. Alın silahları, hepsini alın. Bırakmayın bir tane bile. İsyan etmek neymiş göstereceğim size. Hepsini gebertin, hiçbirine acımayın. Komutanım! İndirin silahları. Kimse ölmesin. İndir. İndir. Gelin içeri. İn aşağı. İçeri gir. Geç, geç, geç. Başın çok büyük belada Yavuz. Sizinki de rahat sayılmaz komutanım. Büyükelçinin adamlarına vereceklerdi seni. Müsaade etmedik bize. Hadi çıkalım. Alo! İstediğiniz adamı kaçırıyorlar. Kim kaçırıyor? Bilmiyorum, birileri işte. Kapat, hemen devreye giriyoruz. Efendim? Çabuk olun, adamı kaçırıyorlar. Ne kadar yolunuz var? Çok değil. Az sonra orada oluruz. Biraz acele edelim. Orada çok kalabalıklar. Herkes hazır olsun. Orada işler karışmış. Ya şunların gelişine bak. Allah'ınıza kurban be. Ateş, araca. Hadi Ateş, buluşma noktası. Emredersiniz komutanım. Hadi beyler. Komutanım, iyi misiniz? İyiyim çok şükür, hadi. Hadi. Misafirimiz var. İn aşağı. Adamlar ağır silahlı komutanım. Olsun. Ne yapalım? Kim bu herifler ya? Hayranlarım. Etrafımızda sarıyorlar. Sarsınlar. Kuşatma yarmaya bayılırım. Ulan herifler mitralyözle gelmişler. Bu belli ki silahlarla ne yapacağız biz bunlara? Bomba! Yere yatın! Yavuz'u bize verin, sizi bırakalım. Ne? Duymadım canım, bir daha söyle. Yavuz'u bize verin, sizi bırakalım. Espri anlaşıyor, bayıldım. Heyecanlı. Beyler, ya hep beraber burada şehit oluruz ya da buradan hep beraber çıkarız. Bitti bu, diğerini ver.
Silahlar bende. Eylem gel buraya. Gelemiyorum. Avcı, işaretimle. Şimdi. Hazır. Çık. Komutanım. Yaşandı. Üç deyince. Üç. Arkadaşlar çabuk geri çekiliyoruz. Geri çekiliyoruz hadi hemen çabuk. Alo. Aldınız mı Yavuz'u? Ne alması? Canımızı zor kurtardık. Herifler çok iyi ve kalabalıklar. Bana bundan niye bahsetmedin? Kahretsin. Of Nazlı. Sırası mıydı şimdi? Ya bir gör, çok istiyorum. Hem sahibi de o kadar tatlı çıktı ki. Bizden çok az kira istedi. Biz de ona anlattık işte böyle böyle yapacağız falan diye. Onun da çok hoşuna gitti. Benim aklım yerinde değil ki. Ya Bahar, merak etme, getirecekler Yavuz abiyi. Ya hadi, çok beğeneceksin. Bak gerçekten bayılacaksın sen de. Demek beni kurtarmak için geldiniz ha? Komutanım, sen şu bizdeki göze baksana. Seni hiç bırakır mıyız biz? Hiç işte. Komutanım, Agah'ı da indirmişsin. Ellerine sağlık. Postaladık. Komutanım, keşke babanızın sonu böyle olmasaydı. O bir seçim yaptı, ben de bir seçim yaptım. Yapacak bir şey yok. Yavuz ya Bahar da seni merak etmiştir. İstersen. Çok uzatma ama. Anne bak kimi getirdim. Ah, hoş geldiniz. Nasıl? Ya burası çok güzel. Şahane. Şuraya danışmayı koyarız diye düşünüyorum. Ya birkaç eşya da almamız lazım tabii. Bir iki iş adamından randevu aldım. Bize yardım edebileceklerini söylediler. Süper. Bir dakika. Alo. Bahar, ben iyiyim. Yavuz. Erdem komutanımla beraberim. Merak etme diye aradım. Bak iyisin değil mi? Doğru söyle bana. Gerçekten iyiyim. Dönüş yolundayız. Kapatıyorum. Tamam. Bekliyorum. Ne oldu? Yavuz yoldalarmış. Hadi gözün aydın. Evet kızlar, boş durmuyoruz. Hepiniz elinize birer fırça alın. Bugün bu duvarlar boyanacak. Hadi. Ya yalnız ben de otundan istiyorum. Toprak Yüzbaşı değil mi? Bana geldiler. Yüzbaşı Toprak. Yavuz Üsteğmen. Emredin komutanım. Ne diyor komutanım? Artık Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir neferi olmadığımı söylüyor.
Çok üzgünüm Yavuz. Ama bir o kadar da kızgınım. Ne yapalım komutanım? Kendi düşen ağlamayacak. Değer miydi bu? Bu bayrağa düşmanlık eden herkes cezasını çekmeli. Yani sonsuza kadar aramızdan ayrılacak mısınız? Öyle mi? Bu hiç olmadı. Bu gidişin hiç olmadı komutanım. Komutanım daha ne görevlere çıkacaktık ya? Daha omuz omuza çarpışacaktık. Yavuz, üzerine zimmetli ne kadar silah ve mühimmat varsa hepsini teslim etmen gerekiyor. Emredersiniz. Buraya kadarmış. Bu da size ibret olsun. Komutanınıza bakın, ibret alın. Adalet ve hukuk her şeyden üstündür. Neyse ki öyle. Çaylak, bunu sana bırakıyorum. Abdullah komutandan imzalıdır ha. Bakın son satırında ne yazmış bizim için. Sağ olun. Var olun, dağ olun. Kalın sağlıcakla. Teşekkür ederim komutanım. Bu da bende kalsın. Komutanım. Sen bizi ağlatmaya mı çalışıyorsun? Ağlayacak bir şey yok Karabatak. Böyle olacağını biliyorduk. Komutanım. Ara sıra uğrarsınız değil mi? Zaten hemen de gitmezsiniz. Bir yemek yeriz, bir şeyler yaparız. Değil mi avcı? Ha? Tabii. Komutanım zaten bir müddet burada kalır. Hem Bahar da burada zaten. Nereye gidecek ki değil mi komutanım? Biz ölene kadar kardeşiz. Üniformamızı sırtımızdan çıkarıyoruz, ruhumuzdan değil. Evet komutanım. Durum kendisine tebliğ edildi. Teşekkür ederim. Gel.
Silahımı ve üniformamı teslim ettim. Sanırım bir mahkeme süreci olacak. Savcıya ifade vereceğim. Sana o kadar kızgınım ki. Nasıl affederim bilmiyorum. Beni affedeceğinizi ikimiz de biliyoruz komutanım. Sen hayatımda birlikte çalıştığım en iyi askerlerden birisin. Sizle birlikte görev yaptığım en iyi komutansınız. Sarıldığıma bakma. İçimden suratını dağıtmak geliyor. Beni yarı yolda bıraktın Yavuz. Ne olursa olsun benimle gurur duyacağınıza eminim. Allah'a emanet olun. Hafız gelsene bir dakika. Tim sana emanet. Unutma. Sakın ola hukuksuz bir iş yapma. Olan arkadaşların oluyor, görüyorsun halimi. Emredersiniz komutanım. Hadi eyvallah. Şimdi uzun uzun veda etmeyelim. Sonra konuşuruz. Dikkat! Allah'a emanet olun. Sağ ol. Komutanım iyi misin? Benim bir işim var. Gitmem lazım. Alo Bahar, neredesin? Tamam, geliyorum. Çıktı. Ne zaman alacağız? Emir gelince. Bu renk bu duvara çok yakıştı. Sen dur, daha neler olacak. Vallahi kızlar daha çok işimiz var. Ya şöyle güzel de bir açılış yaparız. Olur vallahi. İsim de bulmak lazım. Evet mi ya? Aa, Yavuz abi. Aa, Sen benim yüreğime mi indireceksin insafsız? Ne yapayım, hareketli bir hayatım var. Yavuz hoş geldin. Hoş bulduk abla. Konuşalım mı biraz? Konuşalım. Al sen şu. İstanbul'a gidelim mi? Oraya taşınalım. İstanbul'a mı? Neden? Burada bir işim kalmadı. Artık asker bile değilim maalesef. Bir iş bulurum. Yeni bir iş. Rahat bırakırlarsa bakarız keyfimize. Nasıl yani? Bayağı işte.
İstanbul'a gidelim diyorum. Yeni bir ev, yeni bir hayat. Bu o kadar kolay değil. Niye kolay olmasın? Benim burada durmam için bir sebep kalmadı. Senin kalmayınca benim de kalmadı. Ben hiçbir şey anlamadım. Ne diyorsun Bahar? Asıl sen ne diyorsun Yavuz? Yeni bir hayat kuralım diyorum sana. Sebep? Sebep. Çünkü sen yapmaman gereken bir şey yaptın. Ben sana söylemiştim gitme diye. Kim bilir ne yaptın? Babam olacak herifi öldürdüm. Rahatladın mı? Sen ne diyorsun Yavuz abi? Şşt, sen karışma Nazlı. Biz çıkalım. Sen ciddi değilsin değil mi? Gayet ciddiyim. Saklandığı yerden buldum. Vurdum, öldürdüm. Neden? Diğerlerine haber vermedin değil mi? O yüzden attılar seni. Allah kahretsin. Bravo Sarı Komutan, bravo. Helal sana. Ne yapsaydım Bahar? Şerefim, görevim 2 paralık olduğunun yüzünden. Kaybedecek neyim var Bahar? Ben varım. Ben varım. Ben sana bir şey ifade ediyor muyum? Burada seni seven bir kadın var. Seni özleyen, seni merak eden. Ben sana bir şey hatırlatıyor muyum? Ne demek istiyorsun Bahar? Buraya kadarmış. Hadi kalk, seni teslim edeceğim. Hadi. Sinyalin son geldiği yer burası gibi gözüküyor. Burada kimse yok gibi. İyice bakalım etrafa. Oh! Nihayet buldunuz. Hadi çözün beni. Çıkarın buradan. Nereye gider bu, nereye gider? Ya bak, zor şeyler yaşadın. Ben seni anlıyorum. Birden baban çıktı karşına.
Mesleğini kaybettin, arkadaşlarından ayrıldın. Ama bir çıkış yolu bulunurdu. Bu kadar sorumsuz olmak zorunda mıydın? Sevinirsin sanmıştım. Ya bir adamı öldürdüğüne niye sevineyim? İstanbul'a gideceğimiz için sevinirsin sanmıştım. Gelmeyeceksin yani. Yavuz, ben seninle cehennemin dibine gelirim. Ama bu mesele seninle benimle ilgili değil. Burada yardıma muhtaç bir sürü insan var. Ya biz bir kişinin hayatını kurtarmak için ne yapıyoruz baksana. Ben burayı bırakıp gelebilir miyim? Senin aklın alıyor mu? Tamam, ben tek giderim. Beni burada bırakıp gideceksin yani. Ne yapayım ben Bahar? Ne yapayım, taksicilik mi yapayım? Ocakbaşı mı açayım? Ben bittim ben. Artık üniformam yok, berem yok. Senin o nefret ettiğin silahın bile yok. Tükendim ben, yolun sonundayım, anlıyor musun? Yolun sonunda değilsin. Seni seven herkes burada. Burada ben varım. Tamam, gel o zaman. Gelemem. Ama eğer istemiyorsan sıkıntı değil. Ama ben gitmek zorundayım Bahar. Ben de kalmak zorundayım. Bu insanları bırakamam. Beni bırakıyorsun ama. Her şeyi bırakan sensin. Ben olduğum yerde duruyorum. Daha söyleyecek bir şey yok. Hadi görüşürüz. Bahar. Ay Allah'ım gel buraya. Tamam benim. Canım. Oğlum. Haksızlık bu Güler abla. Şahıs taksiye bindi. İleride çevirin önünü, takipteyiz. Ne oluyor ya? Bizimle geliyorsunuz. Siz kimsiniz? Sen bir şey görmedin. Tamam abi. Bittik biz. Daha Yavuz komutanımla kız isteyecektik.
Hepsi yalan oldu. Ne yapalım oğlum? Sen de bizimle idare edeceksin artık. Üst Çavuş Karaman. Komutanım, harekat merkezinde görmeniz gereken bir şey var. Ne oldu aslanım? Gel. Savaş demek istemiyorum. Doğrusunu isterseniz... Tell you the truth. Savaş sözü. I don't like the word war. Çok küçük yaşımdan beri... I'm a little boy. Haksızlığa... I can't stand injustice. Kan görmeye dayanamayan biriyim açıkçası. Bugüne kadar nerede bir haksızlık görsem karşısında oldum. Bu ne ya? Çolak röportaj vermiş. Bütün dünya basında aynı anda yayınlıyor. Ne diyorsun komutanım? We have never aimed at civilians in any of our operations. Bize terörist diyorlar. They're calling us terrorists. Bizi tanıyanlar iyi bilir ki. But those who know us are well aware that terror... Adamı resmen barış elçisi gibi göstermişler ya. We could be associated with. I'm deeply sorry for those we lost last week. I wish I could intervene earlier. I would not have let one single person die. Sorry. Son olarak bölge halkına söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ben onların içinden biriyim. Je voudrais qu'ils sachent que je suis l'un d'eux. Onlar için bu mükemmel başındayım. Türklerin başlattığı bu savaşta ben de Televizyon hakikaten daha şişman gösteriyormuş ha. Bu röportajdan sonra daha iyi teklifler gelecektir Çolak, eminim. durumu asla kişiselleştirmedim. Şimdi çıldırıyorlardır ha. Bir an önce ve özlediği huzura erişmesi ve bunun olabilmesi için bilsinler ki ben kanımın son damlasına kadar vermeye hazırım. Otur buraya. Sakin ol. Korkulacak bir şey yok. Korktuğumu kim söyledi? Beni buraya niye getirdiniz onu söyle. Ne oluyor ya? Üsteğmen Yavuz Kara söylemedin komutanım. Komutanım? Otur Yavuz. Müsaadenizle komutanım. Yavuz komutanımızın sana anlatacakları var. Seninle ilgili çok önemli ve çok gizli bazı gerçekler var. Kötü günler geçirdiğini biliyorum Yavuz. Babanın bir hain olduğunu da. Her şeyden önce sana geçmiş olsun diyorum. Sağ olun komutanım. Bir şeyi bilmeni istiyorum. Bak evladım, bu ülke senin, benim ya da başkalarının sandığından çok daha güçlü ve akıllıdır. Ondan şüphemiz yok komutanım. Eğer bayrağımız göklerde dalgalanıyorsa bu senin gibi fedakar evlatlar sayesinde. Ailesini, hayatını, aziz vatanını
her şeyin üstünde tutanlar sayesinde. Biliyorsun, ülkemizin bir sürü düşmanı var. İçeride, dışarıda, her yerde. İçimize bazı hainleri sızdırdıkları doğru. Babam gibiler. Ama şunu hesaba katmadılar. Bu devlet her şeyi görür. Millet, ordu, devlet tektir. Tek bir vücut gibidir. Şimdi sana söyleyeceklerimi biz izin vermeden asla kimseyle paylaşmayacaksın. Anlaşıldı değil mi? Kesinlikle komutanım. Güzel. Yıllar önce çok gizli bir operasyonun düğmesine bastık. Onlar bizim içimize adamlarını sızdırırken biz de onların içine adam sızdırmayı hedefliyorduk. Ve sonunda başardık. Bak Yavuz, bu operasyonda birisi vardı. Vatanı için bütün sevdiklerinden vazgeçen biri. Üç yaşındaki canından çok sevdiği oğlunu terk eden biri. Karısının öldürülmesini yutmak zorunda kalan biri. Hatta oğlunun elinden ölümü göze alan biri. Anladım komutanım da bütün bunların benimle ne ilgisi var? Bu operasyonun en önemli parçalarından biri senin babandı. Bu adamın ismi Hamit Karasu. Kusura bakma.
Ölmeni istemezdim. Oğlum benim.